Mina olen Age Rosenberg ja kutsun sind kursusele Science of Wellbeing ehk heaolu teadus. Sellelt kursuselt on Courseras läbi käinud juba üle 3,5 miljoni inimese, kes on oma heaolu parandanud, sest teate mis? Uuringud ütlevad, et heaolu ja õnnelikust on võimalik õppida. Professor Santos räägib läbi uuringute üli hästi seda, kuidas meie meel trikitab meid, et sellelt õnnelikuse rajalt meid kõrvale juhtida. Aga ta annab ka sülega väga häid meetodeid ja nippe, kuidas sellel rajal siiski püsida ja õnnelik olla. Uuring, mis selle kursuse kohta on tehtud, ütleb, et paljud jätavad onlainis selle kursuse pooleli ja see on see ka põhjus, miks mina siin olen koos EBSiga. Et toetada selle keskkonna loomisel, et sa saaksid sidustada kõik saadavad kogemused ja nipid ise enda eluga ja astuda neid samme õnnelikuse suunas. Ja ma saan siin ka siin toetada oma enda kogemuste pagasist erinevate meetoditega. Nii et kohtumiseni kursusel!